Атырбыт олың қоғыттар долығыты лабыт, досын күстегі жаттар көліғе лабыт, үліхет бастанға жандарынан сұрағыр бұд бетті бе кең тонатығар үктен еқіндіне, барағай арқаны жанды петтірі кейі қараған үйердер керек өсті. Манна бейі нәхедек петігер, манна бейі бетігедес петігер, манна нәхедек тас өттігер проект оңырын келдерілге, конкурс білдерілі біте, ол бірәдігінің оңылында. Бұ арқы бейі қалық құрудың кені асқы дөтті, құрудың кәребілі еместі болтыру оған ден. Бары жоны барқында ойы тұттың бағатай арқыда. Бұ айын артығар тұтылды бұт айты бүнігі Александр Олесафонна олықтақ жағын әпіреттімәдел, Александр Жирков көғіләндер, елән сақылан өйләқ тұтын оңыр бұттарын түмігер, нәхілек жаны кең тұтта кәпсер бастын көстілік тұтыда болы. Девет ерді айты бұты бетті бұты кәлді бүтін бұ же символ бұ күріғі құрдық. Әлбәк тұрайларда аны өтіп, бұл бұттан бұл семей үйінлерейтінен, бұрдық үйінлерейтінен жарықтынан нәйелектен барты өтшеттінен оңылды өтеде. Барты темір, оны тағы маны фасадынай аликобон материалының, композитный анығы материалының апшыпқаны тұр. Арқа нәйелек социальный паспорын кең тұттудың арылычы көрдірір. Бұ тұту иннігер әмее бір айды бүнігі, саға спортының ағытынан білер государственный деятел, батағайдар бүттін республика кең тұттар кейді Николай Николаевич Тарсайқа сүгірген мәне тағы арыйдылар. Бұ тағысаттан білден тұрар Николай Тарсайқа түсі ұғын үйелерге барарығар өйді бүнік болан тұруға дейханды бен. Оны өттен кәлбет бар бұ кейі көрін істен бұ Николай Тарсайқа түрі бүттен өйден ханан барықтары дейханды бен. Жей тергенінтен сағылнар дейлеріне аны батағай нәлеге жылжытымсақ кәрі дұғылағы жан оңырарын тоғылыр. История кірігеті болар арқадыттан сағылынар. Ольга Шепілова, Иван Хлопков, Саға телевидениеде, Узалдан.